İran ukrain uçağınıñ qazasına alâqası bar olğanı aqqında qabaatlavlarnı red ete. Tegeran taqiqatta iştirak etmege Amerika ve Boeing şirketi davet etti ve daa uçaq qazası neticesinde vatandaşları elâk olğan memleketlerini de davet etecek ola. Kanada istihbaratı ukrain uçağı İran raketasınen urıp tüşürildi, dep saya. Bellingcat taqiqatçıları ise patlav körüngen video kerçek olğanını tasdıqladı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Telegram kanalında yayınlanğan bu video bütün internetke tarqaldı. Videoda uçqan bir obyekt ve gece kökünde tutaşıp yanuv. New York Times jurnalistleri ve Bellingcat gruppasınıñ taqiqatçıları ayta, bu Ukraina halqara ava yollarınıñ qazağa oğrağan 752 reysi uçağı. Olarnıñ bildirgenine köre, video Tegeran civarında çıqarıldı. Bu videonıñ kerçek yerini belgilep oldıq, o, Parand meskün yeriniñ rayonında çıqarılğan. Bu İmam Homeyni halqara ava limanından ğarpqa taba yer. Anda Ukraina halqara ava yollarınıñ 752-nci reysi uçağı Kiyevge uça edi. Keçenlerde bir çoq ğarbiy kütleviy haber vastaları Amerika Birleşken Devletleri memuriyetiniñ menbalarına atfı etip, Ukraina Boeingi tehnikiy bozuqlığı sebebinden tüşmemegenini bildirdi. O, İran raketasınen urıp tüşürildi. Bu malümatnı Kanada istihbarat hızmetleri de tasdıqladı, dep bildirdi Justin Trudeau. Ve qayd etti, belki de uçaq tesadufen urıp tüşürildi. We have intelligence from multiple sources. Bizde istihbarat ve bir çoq başqa menbalarnıñ malümatı bar, şu cümleden ortaqlarımıznıñ malümatı. Ve bu malümatqa köre, raketa İran raketasınen urıp tüşürildi. Bu areketler, belki de, aselet yapılmadı. Yañı malümatnı yahşı etip ögrenmek kerek. Ukraina halqara ava yolları uçağı İran raketasınen urıp tüşürilgen aqqında malümat yayınlanğan soñ, Londra, Büyük Britaniya vatandaşlarına İranğa barmamağa tevsiye etti. Uçaqnıñ tehnikiy bozuqlığına Amerika da inanmay, amma resmiy taqiqatnıñ neticelerini bekley. I have my suspicions. Şübelerim bar, şimdilik olarnı seslendirmek isteyim, çünki er bir kişiniñ tahminleri ola bile. Bu facia. Bu birisiniñ hatası olması mümkün. Bazıları tehnikiy problema bar edi, dep aytalar. Men tüşünmeyim. Bu büyük bir sual, körermiz ne olacaq. Ukraina Milliy telükesizlik ve mudafaa şurası uçaq qazasınıñ yedi versiyasını közde tuta, olardan üçü gizli. Seslendirilgenler arasında Boeing Tora Rusiye raketasınen urıp tüşürildi, terror eylemi, tehnikiy bozuqlıq, pilotsız uçaqnen çatışma. Tegeran ukrain uçağı yerden ateşke tutulğanını red ete, başlıqlar Kanadanı ve diger memleketlerni bar olğan malümatnen paylaşmağa davet etti. Ukraina halqara ava yolları uçaq şirketiniñ Boeing 737 uçağı yanvarniñ sekizinde Tegeranda İmam Homeyn ava limanından uçqanından çoq keçmeden qazağa oğradı. Uçaqta 167 adam ve doquz ekipaj azası edi. Uçaqta İran, Kanada, Ukraina, İsveçiya, Afganistan, Almaniya ve Büyük Britaniya vatandaşları edi.